Herkese merhaba, videomuza hoş geldiniz. Şu an Konya'dayız. Otelimizden çıktık, güneşin doğuşunu izleyelim. Hem de Mevlana Hazretleri'nin türbesini ziyaret edelim dedik. Şu an otelimiz hemen caminin karşısında olduğu için biz hemen meydana çıktık tabii. Şu anda meydandayız ve yavaş yavaş Mevlana Hazretleri'nin türbesine gidiyoruz. Ve türbe yolunda böyle zaten herkes görüyordur, bir tane mezar var. Burada biraz durduk, işte dualarımızı okuduk, sonra devam ettik ve hava aşırı soğuk bu arada, gerçekten çok soğuk. Yani kış mevsiminde gitmeyin, biz gerçi sonbaharda gittik ama siz yine de yazın gidin. Burada yine Mevlana Hazretleri'nin türbesine giden alan mı, meydan mı desem bilmiyorum. Orası burası. Oradayız şu an. Yavaş yavaş içeri giriyoruz. Girerken böyle fotoğraf çektirecek bir alan var burada. Biz annemlerle geldiğimiz zaman da burada fotoğraf çektirmiştik. Tam şu an girişindeyiz. Bu kapıdan giriliyor. Ve kapıdan içeri girdiğimiz zaman bizi tabii ki de mezarlar karşılıyor burada. Mermerden ve betondan yapılma mezarlar karşılıyor. Yine Osmanlıca yazılarla yazılmış baş kısımları var. Burada birazcık yine dua okuduk. İşte Fatiha'dır, İhlas'tır, Felak, Nas gibi surelerimizi okuduktan sonra devam ettik yolumuza. Yolumuzun üzerinde tabii ki de yine mezarlar bulunmakta. Gördüğünüz gibi burada sadece hatunların mezarları bulunmakta. Biliyorsunuz Konya hem Selçuklu Devleti, Karamanoğulları Devleti, işte Osmanlı Devleti gibi büyük devletlere ev sahipliği yapmış bir yer. Onun için gerçekten misler gibi tarih kokuyor desem az bile olur söylediğim kelime. Yine burada hemen avlusunda bulunan bir şadırvanı var. Gördüğünüz gibi bu şadırvan aşırı eski bir şadırvan ve hala daha kullanıma aktif kullanılıyor. Normalde orta kısmında böyle şelale gibi su falan akıyor. Çok güzel gözüküyor ama biz gittiğimizde yani öyle bir şey yoktu. Keşke olsaydı. Evet. Devam edelim. Birazdan Mevlana Hazretleri'nin türbesine giriş yapacağız. Ondan önce eşim bir konuşma yapacak. Kawan, kita udah berada di dalam Maulana Musisi ataupun Museum Maulana. Ini bisa kita lihat hari libur hari ini. Jadi biasanya sangat ramai. Coba. Jadi Turbesi Maulana itu makam Maulana ada di dalam, itu ya Hadrat Maulana yang ditulis oleh Maulana. Insyaallah kita akan berziarah dan di dalamnya juga ada beberapa peninggalan beliau, kitab Masnawi, kemudian ada baju peninggalan beliau, kemudian ada peluit beliau juga di sana. Insyaallah nanti kita akan lihat sama-sama. Tetap stay tune bersama kami di Kota Konya, insyaallah. Sebelum masuk kita pakai ini dulu. Ini memang sudah disediakan plastik untuk ini sepatu supaya museumnya nggak kotor dengan sepatu kita para peziarah, menjaga kebersihan. Tanesini ben alayım. Alıyorum. Bismillah, kita udah masuk di dalam. Ada tulisan Subhanallah wa bihamdihi Subhanallahil azim. Ada ayat-ayat Al-Quran. Dinding-dindingnya museum dihiasi dengan ayat Al-Quran. Ini pintu masuk utama nih, pintu masuk utama. Kita langsung masuk untuk berziarah ke beliau.
Evet, şu an Mevlana Hazretleri'nin türbesinin içindeyiz. Mevlana Hazretleri'nin mezarının olduğu yere gelmeden önce tabii ki de burada bulunan mezar tabutlarının olduğu yerlerde de dualar ederek geçtik. Bu mezar tabutların alt kısımlarında tabii ki de mezarlar var. Yani ölü insanların ya da şehit olmuş insanların mezarları bulunmakta. Onun için dualarımızı yaparak Hazreti Mevlana'nın mezarının olduğu yere kadar gidiyoruz. Siz de geldiğiniz zaman böyle yapabilirsiniz. Di sini terdapat berbagai macam makam. Ini makam-makam keluarga beliau dan makam para murid-murid beliau. Mevlana Hazretleri'nin katibi. Yani Mevlana Hazretleri vefat ettikten sonra onun çerlerine hocalık yapan kişi. Çelebi Hüsamettin. Kita bisa melihat di sebelah kiri kanan ada beberapa makam. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Kita langsung berada di depan makam Maulana Jalaluddin Rumi. Jadi ini makam beliau, ini yang ditutupi dengan kain berwarna hijau yang bertuliskan dengan Ala inna awliya Allah la khaufun alaihim wa lahum yahzanun, ya Quran. Nah, ini makam beliau. Makam Maulana Jalaluddin Rumi. Kita akan berdoa, berziarah. Kita akan berdoa. Kemudian di sini juga ada beberapa makam lainnya, makam dari keluarga dan sahabat atau murid-murid. Kemudian di makam ayah beliau, Syekh Bahauddin Walad. Bu büyük olan tabutun alt kısmında Mevlana Celaleddin Rumi'nin naaşı yatmakta. Yine Mevlana Celaleddin Rumi Hazretlerinin çepeçevre sarmış bu siyah yerin olduğu yerde de işte onun hocaları, ayrıca talebeleri, büyük talebeleri ve hoca olmuş insanların mezarları, naaşları yatmakta. Gerçekten atmosferi o kadar güzel ki, yani o atmosferi herkesin tatmasını isterim. Muazzam bir atmosfere sahip burası. Sürekli 7/24 zaten bu mesnevi müzik ney sesi muhakkak kulaklarımızı çınlatıyor tabii ki de. Hemen ileri kısımlarda böyle mesnevi kitapları, işte Kur'an-ı Kerim, çok küçük yazılmış Kur'an-ı Kerimler bile mevcut. İleriki videonun ilerisinde göreceksiniz zaten. Altın suyuyla yazılmış, işte altın mürekkeple yazılmış Kur'anlar mı diyeyim size, mesnevi kitapları mı desem, mektuplar var, eski mektuplar. Gerçekten muazzam bir atmosfere sahip ve ileride göreceksiniz videonun ilerisinde. Daha fazla anlatmayayım, siz videoyu izleyin diye şimdiden söylüyorum. Sakal-ı Şerif'in bulunduğu kutu da mevcut burada. Şu an açık değil. Biz bu videoyu 2023 yılında falan çekmiş olmam lazım. Ama biz 2025 yılında gittiğimizde Sakal-ı Şerif'i de görebiliyorduk. Kutuyu açmışlardı. Ama şu an kutu açık değil, ama Sakal-ı Şerif'in olduğu, haznenin olduğu yer duruyor. Gerçekten muazzam bir kokusu var. Buraya geldiğinizde, ziyaret ettiğinizde siz de göreceksiniz. Kita alhamdulillah udah berziarah ke makam Maulana Jalaluddin Rumi, dan ini merupakan kitab beliau, syair, kitab syair. Jadi kitab peninggalan dari Maulana Rumi. Ini kitab ini udah diterjemahkan ke puluhan bahasa dunia, diantaranya juga
dan diterjemahkan ke bahasa Indonesia. Ini kitab namanya Kitab Masnawi. Kitab Masnawi. Ini sangat tebal. Osmanlıca. Osmanlıca. Ya, jadi ini tulisannya bukan bahasa Arab, jadi bahasa Utsmani. Dia bahasa Arab seperti kalau di Indonesia itu bahasa Melayu yang ditulis dengan bahasa Arab. Osmanlıca. Jadi ini tulisan Utsmani. Ini Diwan Kabirnya. Ini Diwan Kabir juga kitab beliau. Kur'an-ı Kerim değil. Ini yang di sini Al-Quran. Al-Quran dari semenjak masa Utsmani. Sebelah sini adalah Al-Quran pada masa Seljuk loh. Yani Osmanlı ve Seljuk hangi daha Seljuk daha önce. Yani kerajaan Seljuk itu lebih dahulu, kerajaan sebelum kerajaan Utsmani. Ini Quran yang semenjak dari masa Seljuk. Masya Allah. Karamanoğulları Selçuklu'dan sonra burası. Ini sebelah sini. Sebelah sini ada Diwan Hafiz Shirazi. Itu puisi ya. Puisi. Subhatul Abrar. Maulana Rumi. Ini ada juga Tasawir Utsman, Ini sekiranya foto-foto tentang gambar-gambar Kaisaran Utsman le Padishah Al-Quran. Bu da Kur'an. Evet, bunlar hep Kur'an. Eski. Eskiden böyle mi yapıyorlarmış? Bu şifa tası. Şifa tasları. Yani bilmiyorum ne olduğunu. Galiba büyüden kurtulmak için kullandıkları bir şey de olabilir. Ada seperti ini peninggalan Utsmani. Peninggalan Utsmani. Juga peninggalan Utsmani. Şam'da. Mum. Buralara mum koyuyorlar aşkım. Işık yaysın diye. Di sini itu apa? Sizde ne diyorlar Şam'da ama? Di sini taruh lampu. Mungkin ini peninggalan Utsmani, mungkin peninggalan kerajaan. Işık burada değil mi? Evet, ışık.
Bunlar da yine mum koyuyorlar. Nah, jadi kalau kita lihat di sebelah ini ada ini baju beliau, baju Maulana Jalaluddin Rumi. Baju yang pernah dipakai. Hayır. Selçuklu'da 13. yüzyılda jadi ini baju itu jubah yang dipakai oleh Sultan Ulama Bahauddin Walad, yaitu ayah dari Maulana Jalaluddin Rumi di masa Seljuk. Yani Baba Basri Bahauddin Walad. Dia masih tersimpan di museum Maulana. Ini jubbe Maulana, ini baju yang dipakai oleh Maulana Jalaluddin Rumi. Ini baju beliau. Jadi semenjak zaman Seljuk, Masya Allah, sebelum kerajaan Turki Utsmani. Di sebelah sini ini peci beliau, araki, yani taki gibi. Yani bahasa Turki araki. Ini seperti peci beliau, peci Maulana Rumi. Ini juga, ini peci yang dipakai ketika tarian sufi, tarian Simazan. Ini semua benda-benda peninggalan masa Seljuk dan Utsmani. Insyaallah. Alhamdulillah kawan-kawan, kita udah berziarah ke Maulana Rumi. Di sana juga ada terdapat makam ayah beliau Bahauddin Walad mungkin, tapi tadi nggak nampak di mana. Ada makan para sahabat, kawan beliau, murid beliau, keluarga juga. Insyaallah kita udah berziarah di sini. Sekarang kita akan ke luar dan melihat beberapa peninggalan dari masa Seljuk dan Utsman di peninggalan Rumi di luar museum. Ayo, stay tune. Sebelah sini ada ini konon katanya di dalam sini yaitu janggut Rasulullah, peninggalan janggut Rasulullah. Cuman di sini nggak ada tulisannya sih. Jadi kata orang Turki itu, karena ini peninggalan, ini janggut Rasulullah, ini kalau dicium di sini katanya ini baunya wangi. Buradan. Yani Türkler dedi ki buradan yani kokusu çok güzel. Evet. Wangi, baunya wangi, sangat wangi, Masya Allah. Katanya di sini terdapat janggut Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina. Ay, yanına yaklaşınca bile çok güzel kokuyor. Kalau dicium ini warna wangi. Ben de koklayacağım. Güzel mi? Baik, kita akan keluar. Alhamdulillah. Ini silakan. Silakan. Ini. Yakınlarda bulunan bir tane türbeye geldik. Burada Karamanoğlu Beylerbeyi Murat Paşa'nın kızı Fatıma Hatun yatmaktadır.
Türbe altıgen yapısıyla gösterim sağlar ve tavanı tamamen kurşun kaplamadır. Ayrıca tavanında kalem işlemelerle yazılmış Peygamber Efendimizin ismi, 4 büyük halifenin ve Hasan ve Hüseyin'in isimleri yazmaktadır. Ayrıca kapısında lale süslemeleri, mermer işlemeler bulunmaktadır ve orta tarafta da sanduka bulunmaktadır. Mezar sandukası güzel bir yerdir. Şu an Şemseddin Tebrizi'nin mezarının bulunduğu camideyiz. Tam mezarının olduğu kısımda cami yapılmış. Çok güzel bir yer gerçekten. Burada yine kalem işlemeleri, kumaş işlemelerinden yapılmış bir tablo. Eski malzemelerin olduğu, yine Mesnevi'nin imzasını taşıdığı bir sürü şeyler var. Eski bir dede saati bulunmakta. Burada hem duanızı yapabilirsiniz hem de namazınızı kılabilirsiniz. Gerçekten çok sakin ve sessiz bir yer. Alhamdulillah, kita baru selesai sholat di Masjid Syekh Samsuddin Tibrizi dan juga sudah berziarah ke makam beliau. Alhamdulillah, pas lagi keluar dari masjid, dari ziarah ke beliau, ada amjalar, bapak-bapak yang ngasih buku tentang nama salat dan buku tentang tasawuf. Edep. Semoga amal kebaikannya diterima oleh Allah. Alhamdulillah, kita udah berziarah. Sekarang posisi kita di depan di Masjid Syekh Samsuddin Tibrizi. Kawan-kawan, yang ini nubzah biografi tentang Syekh Samsuddin Tibrizi, pas di samping masjid beliau, Masjid Syekh Samsuddin Tibrizi, dan makam beliau ada di dalam masjid. Alhamdulillah, kita udah salat dan udah berziarah juga ke makam beliau. Tapi ini biografinya dalam berbahasa Turki. Syekh Samsuddin Tibrizi lahir tahun 1085. Jadi beliau merupakan seorang ulama tasawuf terkenal di dunia. Beliau merupakan salah satu guru dari Maulana Jalaluddin Rumi. Beliaulah yang menjadi penyemangat ketika Syekh Sultan Utsmani, Syekh Sultan Seljuk mengundang Maulana Jalaluddin Rumi ke Konya. Beliau menjadi penyemangat utama, yaitu Syekh Samsuddin Tibrizi, sehingga beliau dimakamkan di sini dan wafat di sini dan dimakamkan di sini. Nanti insya Allah kita akan juga ke tari Semazen, yaitu tari sufi yang terkenal, yang masyhur dengan tari Maulana Jalaluddin Rumi. Burada şöyle bir yer keşfettik. Hemen Mevlana Türbesi'nin arka kısmında kalıyor. Çok güzel. 2 tane seccade aldım buradan, ipek. Çok güzeller. Ve fotoğraf çekilecek çok güzel yerler var burada. Hemen şurada. Şurada Türk kahvesi var. Birazdan oradan Türk kahvesi içeceğiz.